Ndada dihami ale Adonai, ndada dihami. Digoangmu matagonan lehon hamu liaon, ala niasi ni roham, ala niasi tanganmu. Wasa matung dohono ni akapak piku, di dia ulaning debata nasidai, hape di ban wagijang do debatatta, sagu gulomo ni rohana di patupa, ale angko aji-ajian nasidai, perak do, cala sere bain-bainan ni tangan ni jolma. Adong do pamangan nasida, hape dam makuring, adong do mata nasida, hape dang magnida, adong do pinggol nasida, hape dang magmidege, adong do gung nasida, hape dang magnianggo, adong do tangan nasida, hape dang tak jamahosa, cala dang tak lakahosa, ia pat nasidai, dang makuling, janggo agu nasida, sobokon nasida, songon akka nama bayi nasida, sudi akan nama kaposan tusi. Yang goho ale Israel, makaposan tu Adonai maho, ibano do pangugupi, do tobulupu nasida, ale pinopag ni si Aaron, makaposan tu Adonai mahamu, ibana do pangugupi do lobu-lobu nasida, hamu ale akan nama kabiari Adonai, makaposan matu Adonai mahamu, ibana do pangugupi do lobu-lobu nasida, nunga dingot Adonai hita, iba nama masuk-masuk, iba nama masuk-masuk pinopang ni Israel, iba nama masuk-masuk pinopang ni si Aaron, iba nama masuk-masuk akan nama kabiar ya Adonai, akan nama met do akan nama kodang, say ababani Adonai do Tuhamu do pinopang muna, akan na pinasu-nasu, akan na pinasu pasu do hamu, sian Adonai, sito pakal langit do tanon. Adonai do na puna akar langit ni langitan, ale anggota on nunga dilion tu jem manusia, nunga dilion tu jelma manusia, dan tagaman pujion ni akan naung mati Adonai, nang sude akan naung tuat tu tano hasonangan, ale anggo hita saya puji tado Adonai, ola nion rodu sialing lelingna, haleluya.